Kan caan a van tlin pah cang caah Cathiang relnak le thlacamnak in kan caan kan van thawk hna lai. Cathiang ka rel lai. Psalm number 96. Bawipa cu hla thar in thangṭhat u. Vawlei mi vialte hna, Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu hla thar in thangṭhat u. A kan khamtu thawngṭha kha nifatin tein chim u. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam hna lai. Dawtnak he khatmi kan biakmi kan Pathian, zahan zan muinak chungin tuzing na ni ceu ṭha ni thiang sunglawi tam lawm tein na kan phakter lawng hmanh si loin na tlang thiang nangmah hmaika ah minung hi vialte hi na kan phakter ṭhan caah kan biakmi kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Nihin ni caan ah hin thlarau le biatak in kan in thangṭhat khawh nakhnga ca dingah Bawipa nangmah cu telpi ding kan in sawm ṭhan. Bawipa caan kan hmannak cio ah pakhat nu pakhat Bawipa an ca hrang thla kan cam i a hleicen ka pa na thawngṭha bia chimtu siseh, Bawipa hika hmun ah na sinah rai kan thawinak ding siseh, Bawipa na hlathiang kan saknak ding ah siseh, Bawipa nangmah cu van i tel law Thiang Thlarau kan umpi law kan hmur kan ka kan lei kan dang hi hmang law Bawipa hi kan caan tawi te chungah hin thlarau le biatak in kan in thangṭhat i sunpar le ngannak kha kan in pek khawh nakhnga ca dingah kan caan kan nunnak kan zeizong vialte nangmah kuthiang chung chanh ṭhan in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh min bochan thla kan cam kan Pathian. Amen. Caan ṭha kan sunglawi kan zaangfah i nunnak damnak in mi ṭhentu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat um ṭhan ko seh. Tu caan ah cun kan zaam tein dir khomi paoh kan rak dir hna le thiang sak te ding kan i sawm hna. Thawngthiam lomi zaangfahnak ngeitu Bawipa nang cu dawtnak na si i biak awk naa tlak. Zangter vialte hna i ka cawnnak, Ngaihthiammi vialte hna ca lawmhnak, Bawipa nang cu zumh awk na tlak i biak awk naa tlak. Siangpahrang vialte lak siangpahrang, bawi vialte lak zong ah cungnung bik. Siangpahrang vialte lak siangpahrang, bawi vialte lak zong ah cungnung bik. Lianngan bik bawi na min kan in thangṭhat, a thianghlim bawi sunparnak kan in pek. Lianngan bik bawi na min kan in thangṭhat, khuaruahhar bawi sermi thil vialte nih biak awk tlak na si. Nunnak a tlang i thleidan ngei lo, dawngthiam lomi zaangfahnak ngeitu, Bawipa nang cu dawtnak na si i biak awk naa tlak. Zaangfah vialte hna i kan ṭhawnnak, ngaihthiammi vialte hna ca lawmhnak, Bawipa nang cu zumh awk na tlak i biak awk naa tlak. Siangpahrang vialte lak siangpahrang, bawi vialte lak zong ah cungnung bik. Siangpahrang vialte lak siangpahrang, bawi vialte lak zong ah cungnung. Hallelujah, hallelujah. Thlarau in kan in thangṭhat, biatak in kan in thangṭhat. Hallelujah, hallelujah. Thlarau in kan in thangṭhat, biatak in kan in thangṭhat. Hallelujah, hallelujah. Thlarau in kan in thangṭhat, biatak in kan in thangṭhat. Hallelujah, hallelujah. Thlarau in kan in thangṭhat, biatak in kan in thangṭhat. Hallelujah, hallelujah. Lianngan bik Bawi, na min kan in thangṭhat. A thiang bik Bawi, sunparnak kan in pek. Lianngan bik Bawi, na min kan in thangṭhat. Khuaruahhar Bawi, sermi thil vialte bia lawmhnak na si. Bia lawmhnak na si. Lungru tlang lam lei an hruai ka Bawipa. Tha awka kalpi mi tufa Unau lo tein a tuar Pathian lungdaiter ding ah vawlei ah dawt caah nunnak a pe. Kei caah a si vailam cung an tahnak. Kei caah a si vailam cung an tahnak. A luangmi thisen thawngin ngaihthiamnak tling ka hmu. Ka tlau ti lai lo a nu nih na ka tlah. Khuaruahhar a si a sunglawi dawtnak kei ca a si. Minung ruahnak nih tuah khawh Misual kan si ko rih lio ah a thi. Taksa thinlung thlarau zawmi an tuknak hmavual thawngin damnak tling cu kan hmu cang. Cu si ca zungzal hla kan sa lai. Kei caah a. February a zarhkhatnak Bawipa thangṭhatnak ni ni sunglawi ah Bawipa Pathian bia ṭi dingin le amah sunhlawih dingin a rak chuak khomi zumtu nu le pa u le nau vialte nan dihlak le online in a kan pumhpimi nan dihlak cungah Bawipa ṭhatnak a dawtnak daihnak tling tein phan hram ko seh. Thawngthanhnak in kan caan kan vun peh lai i a hmasa bik ah theihternak kan theih khawh tawk nihin ah hmundang ka dang in siseh a voikhatnak a kan pumhpimi siseh min kan vun theih khawh tawk theihternak vun tuahnak caan a si lai. A hmasa bik ah nizan tihni ah Malaysia in a rak phan tharmi Pu Biak Hnin Thang le chungkhar an si. Annih hi minung pali an si. Malaysia an phan thar i kan Khrihfabu chungtel Pu Bawi Hlei Sang te inn ah an u le sinah aa ṭhum chungmi an si. Nihin kan pumhpi khawh tiah kan theih i kan i lawm tuk. Khoi zaangfah te an ṭhutnak hmun te khan hun dir ta hna seh law lunglawmhnak ah Khrihfabu nih kutbengh an kan don hna lai. Tikah khin an si. Kan i lawm tuk. Tu bantukin khua caan har lio le thawngpang a ṭhat lo lio te hi bantuk te Malaysia nan rak phanh khawh cu kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Cun nihin ah thawngṭha a kan chim dingmi kan rianṭuan hawi CBC Executive Pastor Pastor John Zathleng le an nu Pi Esther Sung a zaangfahnak tein hun dir ta law Khrihfabu nih conglawmhnak ah kan don hna lai. Kan i lawm tuk hringhran. Annih hi Pathian nih fapa pahnih le fanu pakhat thluachuah a pek hna i thawngthawng nu le pa tiah auh khawh an si. Nizan zong kha Khrihfabu nih kan tuah bal lomi staff training kan ngei. Cu ahcun cawnpiaktu ah kan sawm i a kan cawnpiakmi zong a ṭha tuk hringhran. Thawngṭha vun chim lai te zong ah amah konglam te zong theihternak kan vun tuah lai i kan peh ṭhan te lai. Nan nupa te nihin ah kan sin te nan kan pumhpi thawngṭha chim dingin nan caan nan kan peknak cungah kan i lawm tuk ti zong kha vun chim kan duh. Cun atu i ka vun chim bantukin nizan ah Khrihfabu chungah training pahnih kan ngei i pakhat cu ICBC staff training a si i staff chungtel pahra kan kai kho i sunglawi tein caan kan hmang kho. Pathian nih kan umpi, hlawknak nganpi zong kan hmu tiah kan ruah i kan i lawm ngaingai. Cun praise and worship training zong nizan ah tuah a si. CBC USA i Mission Director Reverend Zathawng Cin nih cawnpiaknak a kan ngeihpiak i kanmah praise and worship hruaitu chung zong in minung 17 an kai kho i a ṭha tuk an ti. Kan mino pawl zong an lungsi ngaingai i sunglawi tein caan an hman khawh caah Pathian min kan thangṭhat. Cun cawnpiaktu Reverend Zathawng Cin cung zongah kan i lawm tuk ti kha hika hmun zong hin vun chim tak zong kan duh fawn. Khrihfabu nih zarh fatin te zarhkhat voikhat zarhte zan lengmang ah pumhnak kan ngeihmi zong tukum kum thar hnu hrimhrim cun aa pummi zong kan ṭhahnem deuh ngai i cun thawngṭha chim le caan hman zong hmual a ngei ngai i kan i lawm tuk hringhran. Nizan pumh zong tlam a tling tuk i aa pummi zong thazaang tampi an la, thawngṭha chim zong a ṭha tuk, hla zong a ṭha tuk ti zong kha kan theih i kan i lawm ngaingai. Tu hnu zong in thlakhat voikhat, oh sorry, zarhkhat chungah Sunday i sumlam pahnih te lawng Pathian thangṭhat hi a za hrimhrim lo. Zarhte zan hi bantuk pumhnak program kan ngeihmi te hin thazaang chuah le thlarau thazaang lak ṭi cio le Pathian thangṭhat cio ding zong in kan dihlak i zuam cio hna ti zong kha vun in sawm kan in duh hna. Cun kan theih bantukin a ra laimi February ni 12 hmai zarh zarh pani cu ICBC Sunday a si. ICBC kum 19 a tlinnak caan Bawipa sunglawi tein thangṭhat ni a si. Hi ni caan ah hin sang hlaremh zuamnak zong ngeih ding a si. Sangkip biatak tein nan cawlcang ti kan theih i kan i lawm ngaingai i hlaremh tuzan zong hi hlaremh a cawng dingmi kha mah le sang cio in nan hrih ning cio tein rak cawng cio law ti zong kha vun in sawm kan in duh hna i hika sang in thawngthanh in kan fialmi cu Bethlehem sang hlacawnnak Pu Ceu Hlei Mang te inn ah a si lai i zanlei sumlam panga in pasarih kar a si te lai. Cun Emmanuel le Hermon sang hlacawnnak biakinn ah a si lai i tuzan sumlam paruk ah a si lai ti kha vun in thanh zong kan in duh hna. Naite EC meeting zong ah ceih a si i hi hlarem zuamnak ah hin Khrihfabu min ten laksawng sernak zong um lai ti a si. Cun hi hlaremh tikah mark petu zong hi minung pathum a retheih fial an si cang i hlamak petu lakah a thiam bik cem te ruah mi hna bochan bik pathum retheih kan vun fial hna i Venus Mawi, Rachel Hniang le Reverend Hrang Cung Hnin an si lai. Nihin thawng ka vun thanh dih hin hlamak petu aiawh in Venus Mawi nih thawng zong a vun kan thanh te lai. Tha tein a thanh dingmi zong kha rak ngai piak te ti zong vun in sawm kan duh hna i a vun thanh lomi chungah keimah nih ka vun thanh piak duhmi ding pakhat cu laksawng a hmumi hna hi certificate sui yawng in vun tuah dingmi zong a um men lai. Cu tikah hlaremh ding pawl nih khan laksawng kan hmuh sual le certificate kan hmuh sual ahcun khoika inn dah dah kan tar lai ti zong kha tuzan ah rak ceih cio te ti zong kha vun thanh zong ka duh fawn. A ra laimi February 11 hmaizarh zarh te ni hi Khrihfabu pi rawl ulh thlacam ni a si. Zinglei pakua in zanlei panga tiang a si lai i a kan hruaitu hi kan nubu hruaitu chungin pi ni cuai si te lai. Tampi chuah khawh cio i zuam hna u si tiah vun in sawm kan in duh hna. Media Ministry nih thlakhat chung Khrihfabu cawlcanghnak he pehtlai in ca an kan tarpiak mi tete restroom hna nan luh si ahcun nan hmuh lai i kan i lawm tuk ti zong kha vun chimh zong kan duh. Cun bulletin chungah aa telmi tukum i middle school camp kainak he pehtlai khan middle school camp a kai ding caah nihin pumh dih ah hin gym ah min pek khawh sign up tuah khawh a si lai ti kha vun in sawm kan duh hna. Atu middle school a kaimi kan fale zong nan i pum pah tiah kan theih. Cun nu le pa zong nih khan middle school a kaimi kan fale an min pek ding ah pumh dih hin gym ah vun lut cio te u tiah kan in sawm hna. Cun nihin pumh dih ah pa bu general meeting a um lai i hi pa bu ministry hi pa bu hi thokka te si caah general zong atu hi a voi khatnak a ummi a si. Cucaah pa paohpaoh nan tan cio nak hnga ding caah hika hmun hin kan in sawm hna i tirawl te kan pawṭam sual lai caah rawl te an ser i cu zong cu ei dih hnu ah cung dot ah khin upper room ah pa bu meeting tuah a si lai. Cun nubu EC meeting kha pumh dih ah ngeih a si ṭhiamṭhiam te lai ti zong kha vun in thanh kan in duh hna. I kan bulletin chungah zapi thlacamnak kha Holy Party sinain a dam deuh lo caah Reverend V Tluang Thang nih a rak chan te lai. Kan pastor Reverend Hrang Cung Hnin zong damnak a hmuhnak hnga ding ca zongah thlacamnak vun bawm cio si ti zong kha vun in sawm kan duh hna i cu vial cu kan thawngthalh khawh tawk siseh law hngakpitu aiawh in atu ah hin Venus Moi nih thawng vun kan thanhnak caan si lai. Hlamhak petu lei in thawngthanhnak caan ṭha kan hmuh ve ca lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha hmasa bik ah vun chim kan duh. Cun atu nai kan pastor pa nih a thanh cang bang khan kan min cu ka chim ti lai lo i Khrihfabu le ṭuanvo ngeitu nih nan kan zumh i caan nan kan pek hmunhma nan kan pek caah kan pathum aiawh in lunglawmhnak tampi kan ngei timi zong kha hmasa bik ah vun chim ta ka duh i ICBC nih kan i hmaithlakmi kum khat ah voi khat ICBC Sunday pi cu a ra laimi zarhpini ah kan phan cang lai i hlamhak petu lei nih nan hlaremh dawh Ngaih lai zong kan i ngaih ngaingai. Cun kan thin hna zong khi phang pah. Ya ti cun nan thiam tuk cio lai i sangkip ah timhtuahnak nganpi nan ngei ti thawng zong kan theih caah khan kan thluak hna fak tuk sual hnga ma ti zong kha kan vun phang pah. Cun a ngei kan kan i ngaih tuk timi te kha vun chim ka duh i caan a sau lai caah khan kan zoh dingmi kong he pehtlai in khan ka vun thanh colh ko lai i kanmah nih kan zoh hnga dingmi cu khuaia zuamnak hlaremh zuamnak a si caah khan quality pakhatnak ah quality kha kan zoh ngai te lai. An aw ṭha ma ṭha lo ti, an aw a lai ma lai lo ai ti bantuk zong kha kan zoh te lai. Cun an aw aa ruang ma ruang lo. Cun hlaphuahtu nih tempo a phuah ning tein khan rang tuk lo, nuar tuk lo, amah nih a ṭial dingmi a ṭial ning te a tempo te zong kha tempo hmaan tein an sa ma sa lo timi zong kha kan zoh te lai. Cun khuaia zuamnak a si caah khan solfa an kheng ma kheng lo, solfa ning tein an sa ma sa lo timi zong kha kan zoh te lai. Cun hlaremh zuamnak ah a cang kho ngaimi cu breathing, thawdawpnak ah dawp lo i amen hei ti bantuk vun thluai i vun thluainak zawn ah aw nih phak ti lo hei ti bantuk zong kha a si kho ngaimi si i nan thawdawp ning cang zong kha mah tiang zong khan kan zoh dih te lai. Cun a pahnihnak ah appearance kan ti i appearance ahhin mi tlawmtam kha kan zoh ngai te lai. A ruang cu ICBC cu Pathian nih thlua kan chuah kan zaangfah i minung te kan ṭhahnem ngai. Zarh fatin pulpit cungah caan diary caan a ngei kho lomi tampi kan um. Mah tikah atu bantuk caan hi zapi te mipi nih kan i kan i tel khawh bik caan a si i kan zapi lungrualnak zong kha ICBC nih aa hmaithlakmi a si lai ti zong kha kan zumh i mi zeitluk in dah sangkip Khrihfa upa nih mi sawm an ṭhawn te, zeitluk in dah lungrualnak an ngeih timi zong kha mi tlawmtam nih khan lai a rel caah khan kan zoh ngai te lai. Ma kha mi tlawmtam a tam deuh paohpaoh kha cu hmak tam deuh kha zawn te ah khan cun hmak tam deuh kan in pek te hna lai timi zong kha vun chap chih kan duh. Cun hlazuamnak a si tikah well dress kan ti i fawinak cun uniform hruk aih ning cang kha ni ni timhtuahnak an ngeih ngeih le ngeih lo zong kha a langhter caah khan zoh dawh tein an i thuam ma thuam lo maka zawn zong ah khan uniform zong ah khan hmak tlawmte kan pek chih te lai. Cun pathumnak ah stage performance kan ti i stage cung zeitindah an perform ning a si, luh chuah ning cang i cawh kalh lo hei ti bantuk hla zuamnak a si caah khan ṭha tein an luh an chuah dan zong kha kan i zoh dih te hna lai. Cun expression, zeitluk in dah i biataknak an ngeih. Bana bia hla vun rem hoi he hla vun rem i khi khuadang pi rak ruah hei ti bantuk kha si lo in khan zeitluk in dah an expression a ṭhat. Cun choir hlaremh zuam tikah conductor he zeitluk in dah communication an ngeih timi kha biapi ngaingai. A ruang cu hla hruaitu nih hla hruaitu a um cu hla hruaitu nawl zulh kha a si caah khan conductor an zoh ma zoh lo, conductor nih panabia bass lei a kut a vaih lio ah L2 lei hna nih nan rak sak sual hei ti bantuk zong kha mah bantuk zong kha conductor nih a vaih ning tein zeitluk in dah conductor le hlaremh kha zeitluk in dah pehtlaihnak an i pehtlaih dan a ṭhat timi kha kan zoh te lai. Cun mipi zeitluk in dah an huap khawh, mipi zeitluk in dah influence an tuah khawh, a hlaremh tikah wow an mah hna hlaremh cu a ṭhat khawh ning ti ding in khan kan zapi tein kan i zuam cio hna lai. Mipi audience zeitluk in dah an hip khawh timi zong kha kan zoh te lai. Cun a palinak ah vocal power ti an aw chuah ning aa dawh ma dawh lo, hlaremh tikah hika zawn aw thahreng chuak i aw tek tak in saknak cha in khan paw tha te chest voice aw pum deuh tein khoia aw pum deuh tein an chuah ma chuah lo, an aw chuah aa dawh ma dawh lo, mah zong kha nan hruaitu te zong nih rak kan chimh piak te hna u law mah zong kha kan zoh te lai. Cun hlaremh zuamnak a si tikah hla bai hat ma bai hat lo, zoh bu in dah an sak, zoh lo in dah an sak timi zong kha kan zoh te lai i zoh lo in a sami kha cu zaanghlei an cawi tinak a si caah khan zoh lo in a sami nan tam deuh ah khan cun zoh lo a sami kha hmak tam deuh hmuh te ko lai timi zong kha vun bet chih kan duh. Cun panganak ah balance and blend kan ti. Hlazuam tikah panabia sapren opi lawng a thang i harmony aw than ti lo hei ti bantuk zong kha kan zoh chih te lai. Panabia sapren aw a thang i. sapren aw than lo i a laih tu aw hna than deuh hei te bantuk kha hlarem tikah cun a ngai tu caah dawh ti lo te a nuam ti lo mah tikah khan sapren a than a hau sapren cu a than bik hau asinain harmony nih khan alto soprano tenor ma cu cun bass nih zeitluk in dah an harmony khawh an zulh khawh hna zeitluk in dah an aw aa balance timi te kha kan zoh te lai i cun a donghnak ah overall a zapi a huap in khan ho dah a ṭha bik ho hlaremh dah a ṭha bik timi kha kan zoh te lai mah vial cu kannih nih thawng kan thanh khawhmi siseh law nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei hmaizarh ah dam tein kan i tong te hna lai kan i lawm. Bawipa sin in ka theihmi bia a um caah atu hi Bawipa nih a ka dirter a si. Kan ram Kan ram thil a cangmi kongah Bawipa nih a ka theihtermi cu hihi a si. Pathian sinah thla kan rak camnak kha Bawipa nih an kan lehnak a si. Kan ram caah kan Kawlrampi Khrihfa ram ah a can khawhnak hnga ding caah Laimi nih thla kan rak cam lengmang. Bawipa nih an kan leh. Bawipa nih an kan leh cucaah cun atu a cang lio mi hi Bawipa nih kan Kawlrampi a auhnak hna si cucaah cun ka dawtmi Lai miphun dihlak hmunkip kakip ummi vialte hna hika hmun in Bawipa Jesuh Khrih min in sawm Bawipa Jesuh Khrih min in kan nawl hna. Raldohnak kha rak ngol cang u. Raldohnak kha rak ngol cang u tiah hika hmun in Bawi Khrih min in kan nawl hna. Voikhat ah ka mang ah Voikhat ah ka mang ah Laitlang kan inn ah khin ka va um le kan inn kan kan inn tang te ah khin rawlruk pahnih kan ngei. Lama rawlruk pahnih karlak te ah khan a karlak te ah khin ka va thup le khatlei in rekap nih in ka dum khatlei in rekap nih in ka dum mah lio ah cun ka lungre a thei ka thin zong a phang ṭihnak in ka khat mah lio ah cun ka thinlung ah Thiang Thlarau nih a ka pemtermi cu khi kan Kawlram i ral an zaam ruangah ral ṭih ruangah a zaammi hna an nun kha cikhat te kha Bawipa nih a ka tehter a si. Cucaah cun ka vun i ṭhang le an caah thlacam dingah kaa thawh le mah i thlacam dingah ka rak i thawh ah khan ka thawh pah ka ṭum pah te khin Bawipa nih bia a ka ruahmi pakhat a um cucu ka vun re ta la. Salm a ngan za le Salm a ngan 91 an he pakhat in 13 tiang himnak hmuh duh ah cungnung bik kha a fuhmi le lianngan bik huhphenhnak chungah aa dormi nih cun Bawipa nangmah cu a ka chentu le a ka huhphengtu na si. Nangmah cu ka Pathian na si. Nangmah cu kan bochan an ti lai. Hmuh lomi thil ṭihnung vialte le thihtlak zawtnak vialte chungin him tein an huhphenh hrimhrim lai. A thla in an huh lai i him tein na um lai. Zumhawktlak a sinak nih khan an huhphenh lai i him tein an umter lai. Zan i a chuakmi ṭihnung kha na ṭih hna lai lo. Chun ah ruahphak loin a chuakmi cantiang zong kha na ṭih lai lo. Mui lak i a ummi rai zong kha na ṭih lai lo i chunceu i mi a that cuahmahmi ngal eu zong kha na ṭih lai lo. Na pawng ah mi thong khat an thi ko lai. Na velchum ah thong hra zong an thi ko lai. Sihmanhsehlaw nang cu zeihmanh nih an tawng lai lo. Miṭhalo cu zeitindah dantatnak an in kha na zoh lai i na hmuh lai. Bawipa cu chanhtu ah naa ser i cungnung bik cu huhphengtu ah naa ser caah harnak zeihmanh nih an tlunhnawh kho lai lo i vanchiatnak zeihmanh na, na inn a phan lai lo. Na kalnak kip i nangmah Zohkhenhtu dingah Pathian nih a vancungmi kha a chiah hna lai. An kut in an in dawmh lai i lung ah na ke naa khawng lai lo. Chiandeih le rul kha na lamh hna lai. Chiandeih ṭihnung nung le rul sivai ṭhawngṭhawng kha na lamh chih len hna lai. Pathian nih a ka dawmi cu ka khamh hna lai i a ka hngalmi cu ka upat ka huhphenh hna lai. An ka auh tikah ka leh hna lai i harnak an in tikah ka umpi hna lai. Ka chuah hna lai i ka upat hna lai. Laksawng ah nun sau ka pek hna lai i ka khamh hrimhrim hna lai a ti. Bawipa nih a biathiang kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan kan ram hi tluk in kahdohnak a chuah in zeitluk in dah vai minung tampi nih kan ram ah thisen zong a luang. Kan ram ah thisen zong a luang. Kutke tlamtling lo zong in minung tampi nih an tuar cang. Cucaah cun hika hmun in Bawipa Jesuh Khrih min in kan nawl ko hna. Bawipa kan nih kan thlacam aunak an kan lehnak a si caah hin zaangfahnak tein Van dih ter ko, van rel, van chim ko. A dih deng ko, a dih ko la. Van chim ko. Zaangfahnak hika hmun in Bawipa Jesuh Khrih min in kan nawl ko hna. Raldohnak kha rak ngol cang u law tiah Bawipa nih nan dihlak thluachuah in pe ko hna seh. Okay, ṭha, ṭha, ṭha. Ngai kha sang hlaremh e hmak petu pawl nih khan thawngthang an vun philh sual e sang hlaremh zuamnak ah khan music tel ngah lai lo ti si. Music lo in hrim te bak an sak salai. Music sami kha cu minus minus thi ste le namah nan liam te laksawng na ngah lo leng ah khan liam ste lai timi kha thawng kan thanhter mi si. Atu cu kan zapi hmunkhat te tho hna usih law lunglawm tein Pathian thangṭhat hna usih. Kan. Lianhngannak hmun ah chaklei tlangmi vial um tuah u. Vancung khua ṭha kan phak lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin hlei cungah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. A dawtmi hna umnak hi vawlei i um vemi kan i ICBC Khrihfabu kan cungah hin Bawipa a nungmi kan Pa nih remnak le daihnak kan pe hram ko seh. Baibal ca hmun hnih ah kan vun rel ta lai. Malakhi ngan pathum a hme pahra. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah cun rawl um seh, ka hneksak tuah ngat u. Vancung innka cu ka hun kan hun piak hna le hun piak hna lo. Thluachuah man lu kan thlen hnawh hna le thlen hnawh hna lo. Zoh tuah ngat u tiah ralkap bu Bawipa nih a ti. A pahnihnak Matthai a nganpa ruk a hme pakul. Rungrul le carik nih an ei khawhnak an ei khawh lonak vancung khua tu ah khin nan chaw cu va khong u. Zeicahtiah nan chaw umnak ah khan nan lung zong um ve lai. Thla kan cam lai. A kan daw i na thaizing khuaceu ṭha te nang hnangamnak he a kan petu kan Bawipa, na cungah kan lung aa lawm, na min thangṭhat um ko seh. Na dawtmi hna kan nih ICBC Khrihfabu kan cung zongah nihin ni tiang a dong lomi na thluachuahnak na kan pek i takpum thinlung thlarau damnak zong na kan pek i na thaizing caan zongah hin Bawipa sunglawi ngai tein na dawtmi Khrihfabu fanu fapa hringtu nu le pa kan dihlak in nangmah na thangṭhatnak biakinn Bawipa khat te na kan phanter. Pathian kanmah ti khawhnak le Bawipa kan rianṭuannak a si lo. Nangmah dawtnak le velngeihnak um ruangah na biakinn thiang minung hi vialte hi na kan pumhkhawmh hi Bawipa na chungah kan i lawm. Pathian hi na biakinn thiang kan rat tikah hin kan pum lawng in rat hi zeiti hmanh ah kan lung a nuam bal lo, kan tha a nuam bal lo. Bawipa nih sika hmun te kan rat tikah hin kut put chaw thawhlawm in siseh cheuhra cheukhat siseh a dangdang in siseh kanmah le kan ti kho tawk tein hmaika te ah kan rak put cang. Atu ah hin Bawipa Pathian rianṭuantu hna nih Bawipa Pathian kan sin te an ra lai i hika rami fanu fa vialte hna zong kan i putmi chawva te hi Bawipa Pathian thawhlawm bawmh te ah Bawipa lungnuam te le thatho tein Bawipa kan sanh cio i Cu ni sinah kan rak putmi thawhlawm te hi Bawipa nangmah nih kan cohlan piak law kan Khrihfabu nih herhnak siseh nangmah nih na duhnak ah siseh a chuahpi khotu na fale kan si nakhnga le nihin lawng in Pathian kan Pa a za lo. Hmailei nunnak le damnak na kan pek chung hi Bawipa Pathian nangmah sin kan hmuhmi chawva hi nangmah sin ah rak pu khomi na fale pumpak Khrihfabu kan si cio nak hnga ding caah Bawipa hika hmun a rami fanu fapa pumpak chungkhar cio kan nunang le kan thinlung vialte hi Bawipa Pathian nangmah nih kan uk law Bawipa Pathian hmu lei nakin pek lei ah thluachuahnak um deuh na ti bantukin na sin i Bawipa kan rak putmi hi nangmah nih thluachuah kan pek piak hram ko tiin na kan tlanh an fa Jesuh Khrih min in na sinah lunglawm te thla kan cam kan Pathian. Amen. Thaizing kan nu zei kan lawh lai hngal lo a fiang lomi nunnak lamthluan kan zul Rawnak buainak lawng a tam hi vawlei ah Tlaihchan awk a ṭha lomi vawlei A hmun lomi leicung nuamhnak hna hi hmaipanhnak cu Fahnak nih a zulh ṭheo. Bawiseh Bawipa na dawtnak hi ka hngalh ko. Na kut chung ka um cah ka na ngam. Vailam ah misual kei ca nunnak pek i Hling luchin an chin hna ka fei in an chu. Cu bantuk dawtnak hi lei ah a um lo. Duhtlin lonak lei sihmanhseh ka lawmhnak a tling. Ka aupi lai khamtu ka ngei mi vialte thei hna seh. Ka thangṭhat lai ka khamtu Bawi zungzal in zungzal tiang. Misual bik mi keimah hmanh nunnak pek tiang in a ka dawt. Zei ngei lo si ko hmanh nih a poi lo dawtu ka ngei. Bawipa ka lawm, thluachuah rel cawk loin na ka hruai i na ka kaltak bal lo. Zumhawktlak na sinak cu lianngan hringhran. Na velngeihnak cu kei ca a za. Vailam ah misual kei ca nunnak pek i hling luchin an chin nak ah fei in an chuh. Cu bantuk dawtnak hi lei ah a um lo. Duhtlin lonak lei sihmanhseh. ka lawmhnak a tling. Ka aupi lai, khamtu ka ngei, mi vialte thei hna seh. Ka thangṭhat lai, ka khamtu zungzal in zungzal tiang. Misual bik mi keimah hmanh nunnak pek tiang in a ka dawt. Zei ngei lo si ko hmanh a poi lo dawtu ka ngei. Vailam ah misual kei ca nunnak pek in hling luchin an chin nan hnak ah fei in an chu. Cu bantuk dawtnak hi lei ah a um lo. Duhtlinlonak lei sihmanhseh ka lawmhnak a tling. Ka aupi lai, khamtu ka ngei, mi vialte thei hna seh. Ka thangṭhat lai, ka khamtu zungzal in zungzal tiang. Misual bik mi keimah ma nunnak pek tiang in a ka dawt. Zei ngei lo si ko hmanh nih a poi lo dawtu ka ngei. A poi lo dawtu ka ngei. Pa sualnak pe pek seh. Nihin i thawngṭha a kan chim dingmi hi khuakhat ah khuasa ṭimi hna kan si caah zing le zan aa hmu lengmangmi kan si ko nain aho ngaingai kan si khi kan i hngal tawn lo i cucaah cun hi bantuk caan ah cun tlawmpal te theihternak te vun tuah a ṭha tiah kan ruah caah tawi tein a konglam te ka vun chim ta lai. Bulletin ah a um bantukin nihin thawngṭha kan chimtu ding cu Pastor John Zathleng a si. CBC Khrihfabu i Executive Pastor a ṭuan liomi a si. I amah hi a siangkainak cu Rangoon ah BTH a rak dih cang. Cu dih hnu cun hika Indianapolis ah hin Crossroad Bible College in BSc degree a kan lakpiak cangmi a si. Cu dih hnu ah ITS Bible sianginn in atu hi master a kai liomi a si i tukum hi final final a kai lio te a si. I Laitlang ah hin Johnson Memorial Baptist Church Thlantlang ah hin Youth le Sunday School Director kum thum chung a rak ṭuan cangmi a si. Cu dih hnu cun US a rak phan i CEBC ah hin atu hi Executive Pastor in kum 11 a ṭuan cang. A chungkhur khar cu tu i kan chim cang bantukin an nu Pi Esther sung he tiah Pathian nih fapa pahnih le fanu pakhat thluachuah a pek hna i lunglawm tein hika Bawipa rian an ṭuan lio te a si. I Khrihfabu nih staff training team hi kan ngei bal lo. Tukum a voikhatnak a si i hodah cawnpiaktu kan sawm hnga ti kan i ceih tikah hin ba cauk chungah cutin a ti e ti le cun mi hei cawn mi sawhsawh kha si loin practical hrimhrim in hodah i zohchun awk le cun kan caah hin i cawn awk le i zohchun awk i thazaang lak ding ah hin a ṭha bik hnga ti kan ruah i cucaah cun CEBC Khrihfabu hi ramdang ummi Laimi Khrihfabu ah a ngan bik zong a si, a ṭhangcho bik zong a si, i bochan bikmi zong a si. Cu ahcun ṭhithruainak lei ah hruaitu a simi Pastor John Zathleng hi kan sawm ah hin kan hlawk bik ko lai ti hi kan ruat i cuticun nizan ah a kan cawnpiak i a kan cawnpiakmi a ṭha ngaingai. Thil ngan pipi in thil fa tete tiang zong khi i ṭhithruainak manual chungah cauk in an chuah i cuticun aa ṭhithruaimi an si. Lunglawmhnak bia kan hei chim cio i Siangṭhanu nih a timi cu ah CBC nih cun kum 20 nan kan lonh cang hi ta. Siangsiangpa nih timi cu ah nan ca chuahmi le ṭhithruainak nan tuahmi vialte hi keimah hoi hna hi tuah ahcun cheu na tuahmi chungah cheu hra cheu khat hrawng lawng pe ka tuah hi. Kan senior pastor nih a timi cu ah ka rak in ruahnak nakin cawnpiak hrimhrim hi na rak thiam tuk hi ta a ti. Siathleng nih timi cu mihrut chuam chap ah na rak ruah ti. I Reverend Lian Do Dal nih a ti ve mi cu Siathleng cu a ti Lai phungthluk ah a mui in zoh hlah an in ngai timi khi amah bak hi si a ti. Nihin thawngtha kan chim lai i zeitluk in dah Pathian nih hin bia le hla le zong in a thuam i ṭhithruainak lei zong in Pathian nih thluachuah a pek ti khi Khrihfabu zong nih hin nan hmuh cio lai. I bantukin Pathian rianṭuantu ṭha, cun rianṭuanṭi hawikom ṭha kan ngeih zong hi kan van a ṭha tuk. Bawipa nih amah pumpak siseh, a chungkhur khar siseh, a Khrihfabu, CBC Khrihfabu zong siseh, thluachuahnak pe ko seh. Lunglawmhnak donnak ah kutbengh bu tein vun sawm si law. Sile hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. ICBC Khrihfabu ah hin atu hi ka voi hnihnak aa pumh si. Ke luan cia mi khi ka lei nan rak ka pumh lio te ah khin mino pawl he gospel kan rak kan tlawng hna i cu lio cun thawngṭha voi khat te ka rak chim bal. Tutan hi a voi hnihnak ka van i pumh si le a voi a nuam tuk in ka thei. A bikin tu kha ka pa sin zong ka ti nan music tumtu pawl hna nan thiam khawh ning a thang zong thang ṭung lo ai ngi viar ṭung a ṭha le ṭha hla hruaitu le a ṭha tuk le thazaang kan ngah kala kala ngai te tu bantuk i nan sin i pumh hi a nuam tuk keimah zong kaa lunghmuih tuk zarhpini ah pastor te cu mah le Khrihfabu cio ah caan hman cio a si peng caah nan sin i kaa pumh khawh lonak si le nan sin i pumh ṭi hi mi thluachuak ka si mi vanṭha ka si nizan zongah ka ti a zei dangdang nakin zei va si hmanh ah ICBC Khrihfabu nih staff nih an sawm timi te hrim khi ka hmai hngal tuk cang ka ti hna le cucaah cun nan Khrihfabu hna nih ka va thiam mi lo ka theih mi lo nan hei ka sawm ve mi zong he kei ka caah cun vai ah thithlak ro bak ka si tiah ka ruah e ka lawm taktak tuni thawng chim zong hi vai ah tu bantukin caan ka hmuh ve caah hin ta ka lawm taktak khi si caan ah ka hrawmtu rianṭuantu rianṭuan hawi pastor vialte le Khrihfabu ṭuanvo ngeitu nan cungah ka lawm i a rami vialte nan cungah ka lawm tuk ti kha lunglawmhnak tawi nawn tein van chim ko ning law ti kha van chim ta ka duh mi si sile hramthoknak thla ka cam ta lai Cungnung bik kan biakmi kan Pathian tuchun nangmah thangṭhat kho ding caan ṭha caan sunglawi hna na kan pek caah Bawipa kan i lawm na min kan in thangṭhat tuchun i kan i ruahṭi dingmi na bia hna zong thluachuahnak na pek ciami a si a chimtu keimah nunnak ah ngaitu vialte kan nunnak ah Thiang Thlarau a herh ning rian ṭuan law pumpak kan dihlak caah thluachuah van luhnak ah canter ko Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Pathian amen Sile tampi ka chim ti lai lo kha bia siseh kan caan hi a kal thluahmah Bawipa zan reh hmang ding hna kan si le cucaah cun caan zong um lo sual lai caah kan caan hi a tawinak tu in ka van hmang lai i tuzing ka caan i ruahṭi ding ka duhmi cu nan bulletin i ummi kha si Timote kuat khat a ngan pali a hme pasarih Pathian he aa tlakmi nunnak kha ngeih i zuam zungzal u tiah kan Bible ca nih kan leh kan hon timi kha si. Pathian he ai tlakmi nunnak kha ngeih i zuam zungzal u. Kawl ca cun phaya wet nih muai hlo chin a phin ku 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 sung ma chia lo. Atu i Mirang holh cun discipline yourself for the purpose of godliness ti hi a si. Phundang i chim ahcun tunai kha ka pa zong ka van hal. Zeiti hme ka leh lai hi hi thlarau sika wi spiritual discipline ti hi ka ti tikah thlarau lei kap ah ningcang tein sikan ngei tein Bawipa he kan i pehtlaih khawh nakhnga thlarau lei kan ṭhan khawh nakhnga phundang chim ahcun Khrih muisam kan hei lawh khawh ve nakhnga ding caah hin zeitindah thlarau lei ah ningcang tein kan ṭhan ve awk a si le ningcang tein kar kan hlan awk a si sikan nei tein kan ṭhut kan dir awk a si timi hi a hong a khi a sullam cu a si ti kha hong langhter ta ka duhmi si. Cucaah tlang he tar ah khan cun wingin yi ya sikan kan ti lai maw ka holh cun silole spiritual discipline silole ding sikan hi dingrep ti nan leh rua ka ti amah a ti vel le thlarau dingrep ka ti lai maw cute hi a hong si hnga ti kha van langhter ta ka duh mi si. Zeitla dah thlarau sikan cu a herh? Zeitla dah thlarau sikan timi cu a herh kan ti si ahcun Pathian muisam kan lawh khawh nakhnga ding caah le kan thlarau nunnak a ngan a dam khawh nakhnga ding caah le thei tampi kan tlai khawh nakhnga ding caah le thlarau ah a mature mi a puitling mi kan si khawh nakhnga ding caah a si ti kha langhter ka duh. Sikan kong ah tahchunhnak man langhter ning law fianter ning law sikan ngei le ngei lo kan i dannak hi hihin langhter ning. Tahchunhnak ah eidin in langhter ning. Eidin ah tahchunhnak ah hika hmun ah ka pa Van Lian pa le ka nu hi atu ah kum 90 luklak an si cang. Hi kumkhua dirhmun an pha. Ei le din ah zeitluk in dah sikan an neih ti cu nanmah nan hngalh bik lai tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw cheukhat pawl kha ei le din ah sikan kan nei ve lo. Kei hna hi sikan ka nei lo ngai. Rawi te din ah siang hna ka kai le zan pahra hnu hna ka lawi le hlei khat hna kan zan re khim pung ka ei le ka ei di bak kan kul le khi ṭha ngai ti bantuk. La kai langter dum cu rawl ei hmanh ah khin ei caan a herh. Duh tik paoh ei si loin thaithawh cu cu bantuk in ei caan chuncaw cu cutikah ei caan zanriah cu ni cu ei ti lo ding ti bantuk i rawl ei caan zong rak biapi. Ei din mi ti le rawl zong a biapi hoi. Duhmi paoh ei si loin ti sik an hnah hna ei piak deuh ah cu bantuk hna ei piak deuh ah ngandamnak caah ṭha timi ei din mi ti le rawl zong khi a hau. Cu bantuk ṭhiam a tlawm a tam zong khi biapi hoi. Voi khat ei tal a cheng ei voi khat ei ei huaha lo ti bantuk zong si lo ei mi zat zong kha ningcang te kan ei tikah hi kan taksa ca hmanh ah ngandamnak a si ti kha kan han theihmi si. Pahnihnak ah ih caan. Ih caan zong sikan nih hau. Kan duh tik paoh ah kan it kan duh tik paoh ah kan thawh tikah rian kan tlolh dih. Kan fale zohkhenhnak zong ah siseh, kan chungkhur khar ah siseh, rianṭuannak zong ah kan tlolh dih le i ah sikan a ngeimi kan um tikah kan ngandamnak caah ṭha kha vawlei i sikan kong ka van langhter bia. Family discipline chungkhur khar zong ah sikan ngei te aa ṭhihruaimi chungkhur khar le sikan ngei lo i a kalmi chungkhur khar kan i dang ko. Sikan a ngeimi chungkhur khar hna cu nan fale te zoh kan zoh tik hna ah zeitluk in dah duh an nun. Sikan a ngei kho lomi kan nih chungkhur khar cio hna kan i zoh tikah kan fale hna ka duh paoh an tli an choi an per tikah kha chungkhur khar kan timi zong cu cu ṭhiam a si. Sianginn zong cu ṭhiam a si. Rianṭuannak zong cu ṭhiam a si. Motor mong kan ti lila hmanh cu sikan um caah speed limit cu zata cu level na mongh lai, stop sign ah na dir lai, cu bantuk ah cuti na ti lai ti kha sikan an suai dih lai. Na din bu, na ei bu, na rit bu, motor na mong lai lo ti bantuk. Kha sikan vialte, vawleicung sikan vialte cu rampi sikan kan timi vialte hi minung kan rawhnak caah si bal lo. Minung kan damnak caah si. Minung kan himnak caah si. Minung kan ṭhanchonak ding caah si. Phundang kan chim si ahcun nu dawh te le nuam te le zoh dawh tein le ngandam tein le ṭha tein saupi kan nun khawh nakhnga ding caah sikan timi kan neih sikan timi an sernak a ruang cu a si. Cucaah rampi pakhat i a quality ka ti lai maw sianginn pakhat i a quality cu discipline hi biapi tein aa hngatmi a si ti kha nan fian ciami chungin fianternak ka langhter. Cuti siau thlarau sikan cu te zei si lai? Tuchun i kan ruah dingmi thlarau sikan cu te zei si lai? Timi hi langhter ve ning law. Sikan kan timi ah hin Donald Wayne timi pa nih hin spiritual discipline timi ca ko ṭial rel huam in ma rel te ula. Mah cu cauk chung i a ṭialmi thlarau sikan kong ah hin langhter research tampi a tuah i cu chungah a langhtermi ka uar tukmi cu Thlarau lei kan puitlin khawh lonak, thlarau lei kar kan hlan khawh lonak, thlarau lei kan der lengmang nak ruang hi te thlarau lei kan ṭhan khawhnak hnga ding caah thil pahnih a kal ṭi te. Pakhatnak cu personal timi le pahnihnak cu interpersonal timi pahnihnak a le te. Personal kan timi cu zeidah si kan ti si ahcun thlarau lei ah hin mi cheukhat cu Khrihfa upa hna le Khrihfabu i upa deuh le rianṭuantu cheukhat pawl cu a bu cawlcanghnak ah nan ṭhawng ngai ti. Midon ah nan ṭhawng, voi ah training kai nan fel, meeting ah nan fel, biakinn ah nan i pum ko, Atu bantuk na buin Pathian thangṭhatnak ah nan ra ko nan cawl nan cang nain nanmah pumpak in Pathian he pehtlaihnak nan ngei bal lo ti. Nanmah pumpak in inn ah Bible ca nan rel bal lo. Nanmah pumpak tein thla he nan cam bal lo. Nanmah tein Pathian he i biakchawnhnak nan ngei lo. Nanmah pumpak tein rawl ulhnak zong nan ngei lo. Nanmah pumpak tein Pathian he pehtlaihnak nan ngei lo caah hiti zoh ahcun pumrua le muisam le ṭhudirnak cun a puitlingmi hi nan lo ngai nain nan chung taktak ah hin nan puitling lo ti. Nan chung in nan puitlin khawh lonak thlarau nan mature khawh lonak cu personal relationship Pathian he i pehtlaihnak nan mah pum pei a rak chambau tuk cu ti kha a langhter bak mi si. A si lai tiah ka ruah ve. Kanmah pastor pawl lila zong kan si ah member kan check-nak hna khi kan busy kan tinak ah Bible ca rel ca hmanh kan nei huaha ton lo. Cuti nai sermon kan van chim tikah kan sermon nakin evangelist pa sermon hna kha thazang na ngah deuh tuk. Cu ve bantukin Khrihfa pa zong kha si le kha va kal neu kha crusade van ka tuah neu Pathian kong chim neu ta chim awk nang ngei ti lo. Ka langhter duhmi cu pumpak i Pathian pehtlaihnak kan rak der ruangah thlarau lei kan ṭhawn khawh lonak kha a si e ti ve. Cu ve bantukin interpersonal kong ahcun a cheu cu pumpak rawl nan u, thla nan cam, hechet maw bawipa lei kar nan hlang kho a ṭha tuk e ti. Sihmanhsehlaw a bu cawlcanghnak ah khan nan i tel duh ve ti lo le. Nanmah lawng kha ṭhut nan i tim le nanmah lawng kha rawl ul nan i tim le nanmah lawng kha cuti cawlcang nan i timh caah hin nan ṭhang ve hlei lo a ti. Nanmah nih cun kan ṭhang ngai tiah nan ruat nain taktak nan ṭhang ve hlei lo. Nan theipar hi midang vialte nih ei awk tlak in a um lo ee a ti. Cucaah cun thlarau lei i damnak, ṭhannak ding ahcun boat a pahnih kal hau. Pakhat cu pumpak zong Pathian he pehtlaihnak nan ngeih a herh bantukin a bu zong in Pathian he pehtlaihnak nan hau ee a ti. Cucaah Korin chungah mithiang Paul nih a langhtermi cu ku le ka nau hna midang nih cun pumh hi ngol hmanh hna seh law kannih cu pumh i forh chin lengmang ko usih ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. CEBC Khrihfabu kan si ah ICBC Khrihfabu kan si ah aa pum lomi kan tam tuk. Kan zoh hna hin nan member zat le aa pummi kan zoh hna tikah nan tlawm tuk ṭhiam. Kanmah bu zong tar a chek ai pum lomi kan um. Ai pum lomi vialte hi thlarau le kan ṭhawng la tiah ka zum lo hi. Biakinn hman kan phak lo thlarau le kan ṭhawng hrim la ti ka zum lo. Cu ve bantukin biakinn na phami vialte zong biakinn voi khat na phaknak sawm hin a za lo hi. Hi pinah nangmah pumpak Pathian naa pehtlaihnak a biapi tuk lai hi. Cuti a pahnih a kalṭi lawng ah cun thlarau le puitlin khawh le theitlai khawh le mature khawh a si ti kha hi nih hin a kan cawnpiakmi von chim ta ka duhmi si. Pahnihnak zawn ah van langhter ta ka duhmi cu spiritual discipline kan timi cu not attitudes, it is act, active activities ti chim duhmi cu thlarau lei thlarau mature mi thlarau puitling mi kan ti me le a thlarau mi timi cu e ti a ziaza ka si lo ti aa chuahpi mi ziaza si lo ti zei si activities ni chiar ti a cawlcang pi mi khi a si ti phundang ka chim si a mu mi cheu ka cu nan fel tuk le lirang chim zong nan duh lo minute 5 tlai hin nan van zoh le ya a tlai cang hi te ti bak in a minute tiang zong a fel tuk mi pawl kha nan um. Kei cu ka chim ning tein atu a hmang mi ka si ti pawl khi nan um. Kei cu kan khiah mi cu khiah si ko ti phun bak i cauk rumro ai tlaih mi pawl kha nan um ve. Khana kha nan thlarau tuk tinak a si lo. Nan i chuahpi mi nu hrin sinak nan fel mi kha nan thlarau tinak a si hlei lo. Nan i chuahpi mi ti kor na din lo mi ai ka khai ni rim ca cel bak ka cel lo ti phun rumro i nan har nai phi mi ruangah khan na piangthar tuk tinak a si hlei lo. Cucaah zeidah si ka ti na zia na za nai chuahpi mi na va dinnak minung sinak na dinfelnak khi na piangthar na thlarau tinak si lo. Siseh la Farasi mi vialte he a piangthar cem in si lai cu. Farasi mi vialte tuk i a ding a felmi hong kan hmu ṭung hna lo. Sihmanhsehlaw an pianthar tinak si lo e ti. Cucaah thlarau lei ṭhancho kan timi cu activities a si ti. Nichiar te exercise tuah piak a si ti. Thlacam piak lengmang khi a si ti. Bible rel piak lengmang khi a si ti. Pumh lengmang khi a si ti. Pathian thangṭhat khi a si ti. Bawipa ca i rian hna ṭuan lengmang ve le ti khawh tawk i cawlcangh pi lengmang khi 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 thlarau lei damnak ṭhawnnak cu a si. Cucaah cun miṭha mi pawl hna, miding mi pawl hna nih maw ka ding ka fel ko ka zei ka hau lo ti phun ah a ruat ruat ci cet lai ciu nan cawlcangh pi peng a hau lai hi ti kha a pahnihnak ah hon langhter ta ka duh mi si. Kal rih ning law thlarau sikan neihnak ding ca hin thil panga langhter ka duh. A pakhatnak cu reading discipline Bible carel hi si. America ram i Khrihfa ai timi pawl ah hin Khrihfa minung 100 chungah minung pahlei khat lawnglawng hi Bible ca ṭha tein a relmi Khrihfa an si e. Nan Khrihfabu member hi Khrihfabu member chungah hin minung pazeizat dah Bible ca ṭha tein ni chiar le zarh chiar te maw si lo punghman tein Bible ca relmi hi pazeizat dah nan si hnga? America Khrihfabu ah zakhat ah minung pahlei khat lawng nih hin Bible ca hi ṭha tein an rel, punghman tein an rel ti. Cun half Khrihfa i zakhat ah zatceu mi nih hin eh ti. Thlakhat ah voikhat asiloah a caan thla hnih ah voikhat ti bantuk hrawng lawng khin duak ti an rel ee ti. Cun a pathumnak cu zakhat ah 31 Khrihfa a si aa timi pawl nih cun ti mi chimnak in an i rinh ee ti si. Rawlhrawn in paw ai cawmmi an si ee ti. Thlarau zong ah hin thlarau ṭhatnak ah cheukhat cu rawlhrawn in pawcawm ai timi kan um. Rawlhrawn bak in kip i vah thluahmah i pawcawm ai timi kan um le. A ngaingai tak ti le cun khakha rawlhrawnnak ngaingai cun rak khim khawh ngaingai si lo. Biakinn in an rat i thawngṭha kan chimmi le pastor te nih hetchin mawng kan chimmi hi cu a kan bawmtu bak a si. Asinain a hrampi cu nanmah bak khan an si ve. Bible ca voi khat man na rel lo a si ahcun an chimmi poah amen na ti viar la. Pakhat ral ah chim la amhan na ti la pakhat ral ah chim la donghnak ah thiam ve mi pahnih nih an chim tikah na vai vuan dih la. A zei si sen zong kan fiang ti lai lo. Cun biatak le tak lo zong na thei lai lo. Cun na pathumnak a poimi cu na fale chip awk hrim kha na ngei lai lo. Na u na nau chim awk zong na thei lai lo. Ni thum ni za ruah pak lo pin phung chim an thia so si la va va na tum la. Na fa nih ka pa Pathian kong ka chim an ti la le pakhat man el kho la lo. Chim awk na thei la lo. Atu ah hin kan fale pawl American ah siang an kai cang le Pathian bia kong ah hin tlawmpal te an lungfian lomi lan kan hal tikah zapi cu kan i tap cang hi aw kan chim kho ti lo hi aw Lai holh hmanh dawh kan chim khawh ti lo hi a ruang Bible kan rel lo caah si ko. Cucaah cun Bible ca hi ti ṭha tein nan rel lai ee ti. Bible ca nangmah pumpak cu Bible ca relmi ahcun rel relmi group timi an um. Study ṭha te i a tuahmi group an um. Bible ca voi cu ka chuah ti hi kei cu a biapi tuk ah ka ruat lo. A biapi deuhmi cu na Bible ca relmi fiang lak i na rel i na hngalhmi tu hi a biapi deuh. Cu na fian na hngalhmi cu na nunnak i rian a ṭuan tu khi a biapi deuhmi si tiah ka ruah. Cucaah cun Bible ca na rel tikah sehchih bu tein ni chiar tein maw si lo ah zarh chiar tein maw si lo ah thla chiar te ti bantuk in maw hiti hin hiti tein study ka tuah la le ti bantuk tein maw ningcang tein Pathian bia na rel tikah khan cunih cun an bawmh lai ti. Cun Pathian bia hi kei keimah zong ka si cu Bible ca baihat hi ka der ngai cu. Bible ca hi a si khawh chung rel u baihat zong i zuam u ti. Zeicahtiah Bible ca kha na thinlung chungin na chiah tikah a herh tikah thlarau nih rian a ṭuan lai cu nih cun an hnemh lai a ti. A rel hmanh na rel lomi a ngai hmanh na ngai lomi cu a zei na thinlung chungah a um lomi cu zeiticin dah na rel bal lomi pi cu phluk ti na chuah khawh lai. Na rel cia lengmangmi Bible ca te kha a herh tikah Bawipa nih Thiang Thlarau nih a cawlcanghter la le cu nih cun fim chimh lai lam an hruai lai. Na thinhunnak kha ni tlakter hlah ti khi na rel bal na rak zah balmi a si. Nan nu he nan van i si cuahmah le meeting ah nan van i si sual le phaduk tiah na rak ngaih ciami si ca Thiang Thlarau nih rian van ṭuan le ei kha na thinhunnak kha ni tlakter hlah ti dahawh Bible ca um kha tiah rian a hon ṭuan tikah cu Bible na rak zah balmi te cu na ca lamhruaitu le fim chimtu le thazaang petu a hong cang. Cucaah cun cute cu nihin ni caan ah a kan cawnpiakmi te a si ti kha van langhter ta ka duhmi si. Pahnihnak ah van kal ta ning law prayer discipline si thlacamnak kong ah George Muller nih a timi cu Jesuh Khrih lawh a duh taktakmi na si ahcun thlacam lo cun lawh khawh si lo ee a ti. Thlacamnak tel lo cun lawh khawh si lo a ti. Cucaah cun zumtu a simi nih kan thlacam a tawi sau cu phundang va si ko seh law thlacamnak nun a ngei ve lomi thla a cam ve lomi minung nih cun Jesuh Khrih muisam lawh khawh si lo ee. Jesuh Khrih cu ka duh asinain thlacam ka huam lo ti kha a si kho lo a ti. Cucaah cun Khrih muisam kan lawh khawh taktak nakhnga thlarau lei kan ṭhawn khawh nakhnga ding caah cun thlacam nun bak a hau. Cu thlacam cu atu i personal pumpak i thlacamnak te ngaih peng. Cu dih hnu ah chungkhur khar zong i thlacam ṭinak a si khawh chung in ngaih peng. Cu dih hnu ahcun a bu thlacamnak zong ah i tel ve le ngaih peng. Kha bantuk nih khan thlarau nun a cawm i a ṭhang ee ti kha a kan cawnpiakmi a si. Thla kan cam tik zongah sikan cu ka tu ka thi kha huam caan i cam huam lo caan i cam lo huam caan i sau taktak cang tahchunhnak ah rawl ka ul ti ni 40 ul i nun chung i ni 40 voi khat te lawng ul i ngolnak cha cun chun hlan tete i ulh lengmang i Bawipa sin thla cam lengmang kha santlai deuh la. Prayer timi cu persistence cu Thlacam timi cu voikhat lung cu a rawl ei ah voikhat ah nihra caan rawl khim pum ka ei la ti awk ṭha lo. Voikhat ei ah tlawm te ne zong na ei piak lengmang tikah cun na ngandamnak ca a ṭha. Thlarau ah hechet maw tiah voikhat ei crusade hna kai voikhat kai i Pathian bia hna cei ko rel i kum 20 te hna rin kha cu a zeihmanh a uak la lo. Cucaah cun spiritual discipline kan timi cu voikhat ah tampi ei kha si loin persistent punghman tein cawlpi relpi pumhpi Bible rel piak peng thlacam piak peng khatin i nun cawm kha a si ti kha hi nih hin a kan cawnpiakmi a si ti kha langhter ta ka duhmi si. Worship discipline kong a van langhter ta ning. Pathian thangṭhat kan timi zong si ka hi sehchih a hau. U le nau hna nan si le si lo ka thei lo. Mi tampi cu bulletin i phungchimtu pa zoh bak hin pum le pum lo ding in bia kan khiah. E ani ti kai pum la, e ani kai pum la lo. Pum i na ra cu thawngṭha chimtu pa bia ngaih ah na ra lo. Pum i na ra cu zeicahdah na rat ti si ahcun Pathian biak ah na ra. Caṭial thiam kei atu kan me kan Khrihfabu ah membership class ka pe peng hna. Ka pe peng hna bia kal mi cu CEBC member na sinak a ruang ka hak tiah zei ruang ah dah member na luh tiah ka hal hna le a cheukhat nih an timi cu kan khua pawl an tampi ka pu um airport na ka don pastor pa hawi hlan bik ah na ra le he ti bantuk ma a phun phun a ruang ah hin CEBC member han lut Khrihfabu an lut ICBC zong nan si zuar me ko la chim awk ṭha lo. Le ka timi hna cu Khrihfabu i member na sinak a ruang cu pahnih lawnglawng a si tiah ka ti. A pakhatnak cu zeidah a si? Hi Khrihfabu hmang in Bawipa na thangṭhatnak ding caah a si ka ti. Pahnihnak cu hi Khrihfabu hmang in Bawipa rian na ṭuan venak ca ding a si ee ka ti. Na thih tik i bulhnak ca zongah khin member na luh si lo. Na thih tik i phungchim ṭha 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 tak i kan in chimpiak ding ca zongah khan si lo. Mi vialte nih kan in thangṭhatnak ding kan in conglawmhnak ca ding zongah a si lo. Khrihfabu member na lu cu Bawipa thangṭhatnak ca ding ah a si. Na rat lo ahcun thangṭhatnak hmun na ngei lo cu. A bu i Bawipa thangṭhatnak hmun na ngei lo cu. Cucaah Bawipa na thangṭhat ve nak hnga ding ca le cun Pathian rian kan ti lengmang mi hi Khrihfabu hmang na ṭuan khawh ve nak hnga ding caah a si ee tiah ka ti ṭheo hna. Cucaah Pathian thangṭhat kan timi zong hi huam caan ah pumh, huam lo caan ah pumh lo, manh caan ah pumh, manh lo caan ah pumh lo, busy deuh caan i mitku vuai lo poah ah pumh lo, mitku vuai ngang poah ah i pumh ti kha si lo. Na mitku vuai zong ah nai pum lai, na vuai lo zong nai pum lai. Pathian hi kan mitku vuai caan lawng dari kal ka duh ti tuk ruang hna i Pathian thangṭhat nai tel lo sual a si ahcun a cu luklak pawl luklak kha a si lai lo. Le cu caah cun hika zawn hmun ah kan cawnpiak mi cu Pathian thangṭhatnak zong a si kan ngei tin. A ngaingai tek te ti lo ahcun company rian na ṭuan ah na tlai bal ṭung lo. Company rian ṭuan na kal ah na huam zong huam lo zong na ṭuan peng ko ṭung. Zeicah company rule ummi sikan in suimi tangah nawl ngai bu tein kar na hlan ṭung. Zei ruangah dah Pathian thangṭhatnak ah duh paoh na ṭhut na dir khawh. Na huam ah nai pum men, na huam lo nai pum lo men. Na duh te paoh in na um khawh. Sikan, thlarau sikan kan ngeih lo caah si ti kha. Cu ruangah pei thlarau le kan ṭhan khawh lo cu ti kha chim ka duh. Palinak ah caan sau lak lo in tawi tein ka chim lai. Palinak ah peknak a si. Peknak kong ka chim ka duh ngai. Offering discipline. Peknak kong ah hin cheuhra cheu ka Bawipa ta a si. Aho paoh nih nan cohlan dih mi si. Bawipa nih a rian ṭuannak caah a hman. A cheu nih kan pek ah chiatserh si maw cu e kha bang i kha kha cu kan dah dang va si seh. Cheuhra cheu kan na pek ruangah hi Khrihfabu pi hi ministry tampi nan ran khawh, Bawipa rian ṭuantu tampi um kho, nan building bill nan pek khawh, mei bill nan pek khawh, zeizong vialte nan tuah khawh. Cucu Bawipa nih a ministry rannak ding caah Bawipa nih cheuhra cheu kha kan halmi si. Cheuhra cheu kha cu nangmah ta si lo phun nang chim ahcun inn man na pek bantuk te khin hi Khrihfabu Bawipa rian ṭuannak Pathian rian ṭuannak ca ti na pekmi si. Voikhat ah kan member ah mipa pakhat hi Mirang pa si, kan member si. Mirang zumtu pawl hi zeitluk in dah discipline an nei ti ahcun kum dong ah ca kan ṭial piakmi hna kong ah tlawmpal te a lak lomi te um le a hon kan chon le kan in remh piak lai kum khat chung na thawhlawm rak ka kua ka ti. Check i a ṭialmi a ka kuat i cu bak in ka ar ka lau. Ka lau mi cu zei a si? Ni thum zan ai pum zong ah ni ruk zan ai pum ah zeitik ai pumh man ah Voikhat thawhlawm ah fang 20 peng hi kum khat chung a thawh. Voikhat ai pum chiar te fang 20 peng hi kum khat chung a thawh. Building caan kum khat ah thlakhat ah 50 peng hi a thawh peng. Mission caah thlakhat ah 100 peng a thawh. Chehra cheukhat hi tahchunhnak ah mu a zat khat ka chi ti lo. 350 le pia 20 le pia hnih ti bantuk tiang bak a thawh. Cucu kumpi kum khat chungah hi ka thawhlawm, hi mission ca, hi hi building ca, cheuhra cheukhat ti ti le kum khat chung i a thawhmi vialte check hmanthlak a kuat dih. Ka lau. Kan nih tham cu thawhlawm kan thawh anek paoh pei kan thawh cu anek um lo le ka nei lo hi um ko seh kan hei ti ko cu. Anek thawh se lo thawhlawm hi. Keimah hi thlacam ah an ka sawm tawn. Siathleng kan inn te thla kan campiak in luhnak nau luhnak kan nei le thla kan campiak an ti. Ka va kal thla ka campiak na chat lamo tiah phung ka chim. Ka van chuak len ne tu ai chu khate siapa. Kan i lawm tuk e khoi ai a hau lo cu ka ti la selo selo ti ka zal chungah khan vaya chaku bawm tian am van sen la ka van phok van so ah ka ti ka lau zakhat hna si zahnih hna si a zia minute 30 te minute 40 te hna thla ka cam hi zat hi bawipa sinah an i lawmnak khan ka pek hnga ka ti ka lau thawhlawm cu kha cu bawipa nih na nunnak chung i rian a ṭuanmi vialte le an zo an khanmi na lawmnak kha daw bawipa sin na hon pekmi si aw mah kha khan inn neitu nih fangkhat te khi cabawm ah rak sanh sehla van kau ning lo fangkhat hmu ning hi hna chung hi an ka ne sawh bia ma si maw an ka zom tei bia ma si maw ra ti hlah seh an ka ti bia ma si maw azia pe lo nan kum ko lo ka ti bak ko la a cu fangkhat pek cu fangkhat ka ne sok ti nak si lo e kan bai lawm tu khai ti tung kai hi zat chim tung a cu fangkhat pek cu zia ka ti bak la bawipa kan i lawm tuk Van le vawlei thluachuah na kan pek nan hei ti. Taksa thinlung thlarau ngandamnak na kan pek. Fanu fapa America ram ah na kan pek nan tin nam van chim nam van chim la donghnak fangkhat. Kan i lawm tuk tiah fangkhat nan thawh so. Fangkhat kha kan i so salo ka chim duhnak mu. A tangka amount kha ka chim duhnak salo. Na thinlung kha ka chim duhmi si. Zia na lawm taktak ah fangkul zong na thawh lo. Na lawm taktak ah fang hra deuh zong na thawh lo. Na fale hmanh nih fang khat thawhlawm na pek hna an si bang pah cang si tu hi. Sa school sia sia ma ti hmanh si bang ngai cang si tu le bang cu mu. Kai ka fale pawl nih daddy zei ka ti $1 ti bak si ko. Fang khat ka pek hna $1 ti nan ka ti cang so. Kai langhter duhmi cu zei dah si. U le nau hna Pathian thawng rian kan ṭuan kho rih. Fang khat rumro le anek rumro Pathian sin kan pekmi zong ngaingai tak te cun thlarau si kan nei lo si. Na ṭhan khawh ve lo nak cu peknak a si kan na ngei lo. Na duh ah na pek na duh lo na pe lo. Chiahra cheu ka zong na simpi ah na pek na simpi lo na pe lo a si lo. Peknak hrim i sehchih a hau. Hi pa cu kumpi kum khat chung sehchihnak bang ngei. Cu sehchihnak cun Bawipa sinah hin chaw a pe, caan a pe, a nunnak a pek. Cucu hei zumtu taktak cu a si. Donghnak bik ah thlarau lei ṭhen khawhnak ding ahcun ee zei a si discipleship a si ee Khrih ca i temtuar ve hi a si phundang ka chim si ahcun Bawi Jesuh Khrih vawlei cung um lio ah khan minung pathum nih an zulh phu thum nih pakhatnak cu Jesuh Khrih rawi a duhmi pawl group pawl an si a pahnihnak cu zei a si changreu le nga le a tuahmi khuaruahhar hmuh le a pekmi hna ti le rawl ei duh a zulmi an si A pathumnak cu a cawnpiaknak bia kha zum i nunpi a duh i Khrih a cohlang i a zummi pawl group pathum an si. Bawi Jesuh Khrih nih mi thong a rawl dangh hna. A donghnak ah zeitin si kha siangpahrang ah tlen timh. Cu tikah zan khuadei a zam. An zam in kawl i a thaizing ah an hmu an timi cu Bawipa zan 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 khuadei kan in kawl si khoika hmin a um an ti. Jesuh Khrih nih aya nang ka kawl ma kai lawm tuk a tluk nan hei ka tlaihchan nan hei ka dawt ca ti ruan hala te nal ka sala nanmah pawl nih zan khuadei nan ka kawl thatham cu ei cawk lo changreu le nga kan pek hna ruangah pei si cu nan paw nan ha ca men ah pei nan ka kawl ko cu a ti hna Farasi pawl nih Bawipa Pathian fapa na si nak zeitindah kan in zulh khawh lai kan in zumh khawh lai Bawipa ti an ti ve tikah khuaruahhar kan tuah piak a ti le kan tuah piak kho hna lo nanmah pawl khuaruahhar lawng a duhmi A fapa thlahmi vial a zum duh ṭung lomi, a temtuarnak vial ai hrawm duh ṭung lomi pawl pakhat ka tuah piak hna lai lo ti. Dr. Thlaur nih, Reverend Dr. Thlaur nih Khrihfabu member pathum kan um ee. Khrihfabu member pathum kan um i cu lakah cun a cheukhat pawl cu pengtlang sawsawh le hiti sawh i a vaivuanmi hawikomnak ca men i a ruat i a lutmi pawl pengtlang khuami le miphun sersiamnak ca i a lutmi member pawl Pathian biatak nunpi ai timmi member pawl tin zultu hi pathum kan um ati ka lungtling ngai langhter ka duhmi cu nihin a pummi vialte hna zong hi Khrih zultu si dingah Bawipa nih a kan duhmi si a temtuarnak i hrawm ve ding Bawipa nih a kan duh piak bakmi si a kan nih cu thluachuah lawng te kan hal Bawipa nih thlaw a kan chuahmi hi a tam tuk cang atu ah hin a hal lei cu chim loin a pek lei tu hi kan thlacamnak a si awk si cang tu kum kul cang ni le kum 20 le kum thum ah kan nu zong ka chim rih lo chim kai tim lo nain sarman he a pehtlaih caah tu ah ka chim lai thla ka cammi cu kum thar zan ah thla ka cam ka cammi cu hi si Bawipa 2023 cu kumpi kum khat chungah zeihmanh kan hal lo ka ti. Kan halmi cu pakhat lawng si. Na ca hin temtuar deuh cang ning ka ti. Na ca nih ka phaisa zong dih deuh cang ning ka ti. Na ca hin temtuar deuh cang ning ka caan zong hi i hmang deuh seh law soisel le thangchiat zong hi ing deuh ning law na ca hin temtuar ve cang ning Bawipa na temtuarnak chung i hrawm i hrawm chin lengmang ka duh ve ka ti hi ka thlacamnak a si. Vancung khua Bawipa kan hmuh te tikah unau na ca sui le van nuamhnak vialte ka kaltak Calvary vale cungah tu ah thihnak ka tong le nihin ni caan ah ka ca zeidah na pek ve khoi nang Khrih ca na temtuar mi ti kha an hal te tikah chim awk na ngei te la maw? Bawipa vawlei cung kum lio ah thawhlawm voi thum hrawng ka khawl hei ti meeting voi nga ruk ka kai. Inn pawng kam ah voi hnih ka thenh la cu dah ti lo cu zei ngai ngai ka tuah khawh mi um lo ti ma si te hnga. Bulletin voi thum ka phaw hei ti hrawng. Khrih ca i kan temtuar mi a um bak lo. Kan thawhlawm zong nih a temtuar lo. Kan caan zong nih a thei tuk lo. Cu caan Khrih ca i temtuar hi Khrih bak nih kan duh piak mi a si. Cucaah ka bia ka fun ning lo hi hi si. Thlarau lei puitling kan si khawh nakhnga, thlarau lei kan ṭhan khawh ve nakhnga, thlarau lei ah a theitlaimi zumtu ṭha kan si khawh ve nakhnga ding caah cun Paul nih ka pum hi fakpi in ka hrem a ti. Kawltung lei ah fakpi in ka tli, ka pum hi ka hrem i Khrih caah fak tuk in voi tam tuk temtuarnak le hremnak vialte le hlawtnak vialte hi ka tem ka tuar e ti. Cucu zeicah dah a si? Khrih hnuzultu a si ruang caah a si. Cucaah Khrih caah temtuar deuh ve hna sih. Peknak zong nih temtuar deuh ve cang seh. Na caan zong nih temtuar deuh ve cang seh. Na thazaang zong nih temtuar deuh ve cang seh. Khrih hmai ah an chim awk kan nei lai lo dakaw u le nau hna ti hi tuni caan ah chim ka duh mi si. Ṭhami ṭhami Bawipa thar thluachuah kan pek pek ko seh. Amen. Thlarau sikan kong a kan cawnpiaktu Sia Thleng cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha vun chim ta ka duh. Zapi Bible rel ding in Pathian ṭihzahnak he a dir kho vial kan dir hna lai. Tuchun kan Bible rel dingmi Biathlam a ngan paruk a hme pariat in 17 tiang si lai. Kan dihlak in relṭi hna u sih. Ka hun zoh i rangrau diapduap pakhat ka hmuh. A cung i aa citmi cu a min ah thihnak a si i hell nih a hnulei in a zulh. Vawleicung cheuli cheukhat uknak nawl kha pek an si i ral in siseh, mangṭam in siseh, rai in siseh, sahrang in siseh, mi thah khawhnak nawl kha pek an si. Cun Tuufa nih cun cakhenh panganak kha a phoih. Pathian bia an chim ruangah le Pathian tehte an sinak ah zumh awk tlak in an um ruangah an thahmi hna thlarau kha biakṭheng toi ah cun ka hmuh hna. Fakpi in an au i, A Lianngan Bik Pathian, a thiang i a taktak a simi Pathian, vawleicung mi a kan thattu hna hi zei can dah kan phuhlam loin na um hna lai i an bia ceih loin na um hna lai, an ti. Annih cu puanrang pakhat cio an pek hna i, Tlawmte in i din ko rih u, nanmah bantukin thihnak a ing ve ding nan cal hawi le nan unau hna an tling rih lo, tiah an ti hna. Cun Tuufa nih cakhenh paruknak a phoih kha ka hmuh. A fak ngaimi lihnin a um i ni cu puanchia nak bantukin a nak i thlapa cu thisen bantukin a sen dih. Cun thlifak nih a kung a hninh tik i theipi kuh a ṭilmi bantuk khin arfi cu vancung in vawlei ah an rung tla. Cazual an zual bantuk khin van cu a lo i tlang le tikulh vialte cu an. an umnak hmun in an ṭhial dih hna. Cun vawleicung siangpahrang hna le uktu hna le ralbawi hna le mirum hna le miṭhawng hna le midang vialte cu sal he a luatmi he tlang cung lungkua le lungpi toiah an i thup dih. Tlang le lungpi cu an auh hna i, Kan nenh u law bawi ṭhutdan cungah a ṭhumi hmai le Tuufa thinhunnak cun kan phen tuah u. An thinlinh nih ni lianngan cu an phan cang i aho nih dah a celh lai? a ti. A biathiang kan relmi Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nau le pawl an van dir pah khan a luancia ICBC hlazuamnak a champion pawl kha atu zan center sang kha Pi Thawng Thluai le Pu Tan Mang inn ah hla kan cawng hna lai zan lei panga tiah nan hruaitu te nih thawng thanh an ka fial le maka tu zan lei panga khan hlacawn ah rak chuak te tiah van in thanh kan duh hna. Ti. no ṭhutnak na ser pa in an cungah kan i lawm. Zarf chiar hi bantukin tampi in khuir ṭhaṭha an kan sak piakmi cungah hin kan i lawm hringhran ti kha ṭhutnak an sersiam pai lawmnak vun ten ta ka duh. Nihin cu thlathar zarkhatnak a si caah chuahcam tuak a phanmi hna caah thla kan cam lai. Ṭhitumnak a rak sermi hna anniversary phanmi hna ca zongah thla kan cam hna lai. A pakhatnak ah ṭhitum camtuak a phanmi hna nan ṭhutnak hmun te nan vun kan dir piak lai i zapi nih lawmhpinak ah kutbenghnak he kan in conglawmh te hna lai. Ṭhitumnak ser anniversary phanmi hna vun kan dir piak ta te u law. Ṭhitum caan. Eh, kan kut in beng piak ta hna usih. Kan nih zong ka philh hoi ve. Siang siang dir ka vun thei chom ko tu hi. Ah, kan lawm ah, ṭhitum caan nan rak sernak Bawipa nih an phanhpi hna lawmh awk ngaingai a si. Pathian nih zeitluk in dah nan nun ah lam an hruai hna, thlua an chuah hna ti kha nan rel ciami nan i lawmhnak chungah Khrihfabu pi nih kan i lawmhpi hna ti kha a vun chim ka duh. Cun tu thla chungah a chuakmi vialte nan ṭhutnak hmun te kha vun dir ṭhan u law zapi nih kut benghnak in i lawmhpi ṭhan rih hna lai. February thla a chuakmi paohpaoh kha rak dir ṭhan tu. Kan i lawm. Kum zeizat nan si cu kan in hal hna lai lo nain nan nu paw chungin hi vawleicung ceunak ah Pathian nih himbawm te an rak in chuahter hna i Cun nan chuar in nan nunnak lamthluan ah Bawipa nih zeitluk in dah thluachuahnak he lam an hruai hna ti kha nanmah nih nan hngalh. Nan i lawmh bantukin Khrihfabu pi nih kan i lawmhpi hna ti te kha vun chim ka duh. Kan dihlak Pathian hmai ah kun in thla cam hna usih. Dawtnak le velngeihnak he khat i nitin kan nun ah thluachuah tampi he lam a kan hruai zungzaltu kan bia kan Pathian na cungah kan i lawm na min thiang kan in thangṭhat ko. Nihin chun nangmah tlang thiang ah mipum in a phanmi vialte hna kan sining kan dirhmun na hngalh dih. Kan ruahmi kan thinlung na hngalh dih. Pumpak in na phan kho lo nain an umnak hmun in online in nangmah an thangṭhattu hna an nun, an sining nangmah nih na hngalh dih. Kan mui zong aa lo lo i kan ruahnak le thinlung zong ai lomi lawngte kan si. Nangmah thangṭhatnak hmunhma kan phan tik zongah hin kan thilrit, kan i lawmhnak, kan harnak, kan ngaihchiatnak ai dang liangluangmi lawngte kan si. Sihmanhsehlaw na thangṭhatnak hmun pakhat ah Sertu Pathian nangmah pakhat thangṭhat dingah hika hmun ah hin kan phan. Pathian pakhat na si caah le dawtu pakhat te lawnglawng kan in ngeih caah nangmah tu nih kan sining pi in na ke hram ah na biakinn thiang ah kan phan tikah kan cohlang law kan tlamtlin lonak kan sualpalhnak um ai kun kan ngaithiam hram sawh tiah na zaangfahnak hal in thla kan cam. January thla chung, February thla chungah ṭhitumnak a rak sermi hna an nunnak lamthluan ah nangmah nih na hruai hna. Harnak an ton caan zongah na umpi hna i lawmh caan zongah na lawmhpi hna ti fiang ngaiin kan hmuh. An nunnak lamthluan ah rel cawk lo thluachuah lianngan he na zuldawi zungzal hna. Thinlung taksa thlarau ah damnak ṭhawnnak zong na pek hna ti kan hmuh caah kan i lawm hringhran. A tang rihmi nuva a simi hna an nun an lamthluan ah siseh, an i ṭhithruainak chungkhar chung zong ah siseh, tunu hmailei kar an hlannak cung zong ah siseh, nangmah nih umpi in na thiang thlarau in lam hruai zungzal sawh hna. Na van thluachuah vawlei thluachuah he umpi zungzal sawh hna tiah an ca thla kan cam. Nihin ah chuak camtuak a phanmi vialte hna an i lawmhnak na sinah phan hram ko seh. Lunglawm tein chuahcam tuak na phanhter hna caah kan i lawm hringhran. Tunu kum khat an nun an kar hlannak ah nangmah nih thar in thluachuahnak pe ṭhan hna law anmah tein kar an hlan tikah an hnu an hmai kel a vor a hlanpitu hna Pathian nangmah si law an i tinhmi cungah hlawhtlinnak khuaawng pemnak an hmuh khawh nakhnga na van thluachuah vawlei thluachuah a ting a co i a hlein lawmhnak nun thangṭhat nun a ngeimi hna pumpak an si khawh cio nakhnga an ca thla kan cam. Khrihfabu pi na dawt ti ni chun tiang nangmah nih lam na hruainak cungah na sinah lawmnak bia kan chim. A tang rihmi zongah nangmah Khrihfabu si caah nangmah nih Bawipa a hnu a hmai in hruai law ke le vor in dirkam zungzal sawh. Nangmah duhning in aa ṭhihruai khomi le nangmah kha a lai ah aan chiatu Khrihfabu kan si chin zungzal nakhnga na thiang thlarau thianghlim tu kan sinah rak cawlcang zungzal sawh tiah thla kan cam. Department le committee vialte tuthla thlathar thlakhat chung kan cawlcanghnak le kan rianṭuannak ah nangmah nih kan umpi lam kan hruai. Ngakchia bik tiang zarkhat chung kar kan hlannak kan nun himbawm tein thluachuahnak he lam kan hruai. Dam le lawm tein zarkhat chung caan kan hman khawh nakhnga caah na sinah kan nun kan in chanh. Rianṭuanmi vialte hna an rianṭuan tlunkal rianṭuannak nangmah kut ah kan in chanh. Siang na kaimi kan fale vialte hna an siang kainak, an tlunkalnak nangmah na kut ah kan in chanh. Inn ah ummi vialte nunnak nangmah na kut ah kan in chanh. Zarkhat chung hlawhtlinnak le thluachuah tampi he lam kan hruai. Lawmhnak, hnangamnak, daihnak he zarkhat chung caan kan hmanter ko tiah na sinah thla kan cam. A tang rihmi chungah nangmah nih kan umpi lam kan hruai. Na duh ningin kan in thangṭhat khawh nakhnga kan caan kan nunnak kan zeizong te na kut thiang kan in chanh. Na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Nihin, nihin cu Bawipa zanriah kan hman ni a si. Hihi Bawipa zanriah a si, ICBC Khrihfabu zanriah a si lo. Cucaah ICBC chungtel vialte, bu dang ka dang zong a rami chungtel a simi vialte, denomination dang zong nan sia nan kan pumhpi si ahcun nanmah bu ding dan ning tein member nan si i chungtel nan si ahcun kan telpi ve u ti zong kan in sawm duhmi hna a si. Bible ca ka rel ta lai. Mahte ngan 26 a hme 26. Zanri an ei lio ah cun Jesuh nih khan changreu kha lak i thla cam dih in a cheu i a zultu kha a pek hna i i lak aw law ei u, hihi ka pum a si tiah a ti. Cun hrai kha lak i Pathian sinah lawmhnak bia chim dih in annih cu a pek hna i nan dihlak in ding u, hihi ka thi a si. Biakam fehternak thisen, sual ngaihthiamnak ca i mi tampi ca i thletmi thisen cu a si. Hihi kan chimh hna, ka Pa pennak chungah nanmah he a thar in ka din ṭhan hlan tiang hi mitsur hi ka ding ti lai lo, tiah a ti hna. Thisen Baibal cahlun chungah tlangbawi nih mi sinah thisen a theh. Aa pummi vialte sinah thisen a theh tikah sual ngaihthiamnak hmu hram u a ti hna. Exodus chan ah an inn ka tungah tuufa thisen an neh i thihnak in an luat. Kan Bawi Jesuh Khrih nih Pathian tuufano nih a thisen in biakamnak thar a ser. Hihi ka thisen a si tiah biakamnak a fehter. A ka zummi paoh cu an nung lai tinak biakam. A ka zummi paoh cu an tho ṭhan lai i an thi ti lai lo tinak biakam. Nan sinah zungzal in ka um lai tinak biakam a thisen in a tuah. Japan nih Kawlram an uk lio ah khin General Aung San le a hawikom 30 Japan nih training an kai i biakamnak an tuah. Thisen in biakamnak an tuah. Kan thi ah kan thi ṭi lai, kan nun ah kan nun ṭi lai. Kawlram a luat hlan lo paoh cu an ti. Thisen in bia an rak i kam. Biakam vialte lakah thisen i biakam kha a cungnung bik a si. Fapa, Pathian Fapa Jesuh nih hihi biakamnak thar fehternak ka thisen a si, ding u a kan ti. Biakamnak vialte lakah Pathian Fapa nih a tuahmi biakamnak sunglawi bik, cungnung bik a kan tuah. Cucaah a sinah lunglawm tein a sin zongah kan nunnak ap a siu, kan sualnak kan thenh sawh ti u siu, nunnak kan pe sawh, kan sinah um zungzal sawh tiah thlacamnak ngei hna u siu. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian, na dawtnak a sang i na fapa tiang na kan pek. Na fapa nih a kan dawt tuk hringhran caah misual kan si lio ko zongah kan caah a thi. Nihin ni tiang na dawtnak in thlarau na kan pek. Cu thisen cu kan nunnak ah hin biatak bianung ah a cang. Hika rami vialte hi kan sualnak kan ngaithiam law, na fa nunnak a ngeimi na fale kan si zong kan fianter law, na ka thi na timi hi mitsurhang, ka taksa na timi hi changreu kan ei kan din tikah thlarau in kan umpi law, nangmah biakamnak a thar in a co cio tu kan sinak hnga zaang kan fah. Kan dihlak in lunglawmhnak he hihi kan din i hihi kan ei. Na min thangṭhatnak ah na ram kauhnak ah si ko seh. Na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan Bawi Jesuh Khrih kha an zuar zan ah changreu a lak i changreu cu a cheu i hihi ka taksa a si, ei u a ti hna. Mitsur zong a lak i hihi ka thi a si, ding u, nan caah ka biakamnak thar fehternak sual ngaihthiamnak thisen cu a si a ti hna. Upa nih an rak phawt lai i pakhat cio nan hmuh tikah hmunkhat te ah kan hmangṭi te lai. Sualnak le hna beidonghnak nih cun tilet bangin kan khuh te hmanhseh, Tinak in a ngan deuhmi vel nih Himnak vailam ahcun a kan hruai. Pathian dawtnak, Pathian dawtnak, ngaihthiam le thianter khotu dawtnak. Pathian dawtnak, Pathian dawtnak, sualnak vialte a teitu dawtnak. Sualnak le cu ka thup kho lo, Zeitindah a thian a tlen khawh lai? Zotuah khika ah thisen a luang, Hawhranak in a riang deuh cang lai. Pathian dawtnak, Pathian dawtnak, ngaihthiam le thianter khotu dawtnak. Pathian dawtnak, Pathian dawtnak, sualnak vialte a teitu dawtnak. Khuaruahhar dong lo sungmi vel cu a zummi nih man loin an hmuh. Nannih amah hmai hmuh a duhmi atu a vel kha i lak tuah u. Pathian dawtnak, Pathian dawtnak, ngaihthiam le thianter khotu dawtnak. Pathian dawtnak, Pathian dawtnak, sualnak vialte a teitu dawtnak. Kan dawt Bawi i khuaruahhar vel cu kan sual palhnak nakin a ngan deuh. Kalvari vailak khin a chuak cang. Khika ah tuufa thi cu a luang. Pathian dawtnak, Pathian dawtnak, ngei. Misurhang le changreu a co lomi nan um sual ahcun nan kut rak thlir law kan in pek ṭhan hna lai. Kan hmuh dih ca kan i lawm. Kan hraite a tanglei ah khin a chin te um i von kau law changreu um lai i mah kha changreu te kha nan kut ten rak ka pen cio law Hi chang cu nan caah ka pekmi ka pum a si. Lau la ei u a ti bantukin pumpak thlacamnak he hmangṭi u sih. Bawipa kan Pathian, nangmah lungtlin in na fapa cu Kalvari tlang ah thah in a um, thichuak in a um, a thaw a cat. Mi tampi nih a dih an ti. Sihmanhsehlaw nangmah nih na thawhter ṭhan. Kan caah ngaihchiatnak sihmanhsehlaw na thawhṭhan caah sual tlekmi kan si caah kan i lawm i ruahchannak kan ngei. Na thil tuahmi vialte hi aa dawh tiah kan zumh. A ṭha tiah kan hmuh. Kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Hi mitsurhang le changreu a hmangtu vialte kannih hi na fale kan sinak kan theihter ṭhan lengmang law zungzal in nunnak ro cotu kan sinak zong kan fianter lengmang law nangmah he neih te na kal chin lengmang tu kan sinak hnga zaang kan fah tiah na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Cu bantukin a cung te zong van au van kau law Kan Bawipa nih hi hrai cu nan ca ka thletmi ka thisen in biakamnak thar a si. Lau la ding u, nan sual ngaihthiamnak ca thletmi thisen a si, a ti. Kan zapi thlacamnak he hmang ṭi u sih. Kan caah nunnak a pek i kan caah a thi nain a tho ṭhantu kan Bawipa, na thil tuahmi vialte cungah kan i lawm. Kan i lawm ti zong hi tlamtling in kan chim kho bal lai lo. Thlarau in kan cawnpiak law, nangmah ta kan sinak kan i fian i hi vawlei cung kan kal lio ah hin nangmah he kalṭi zungzaltu kan si i na vancung tiang na kan hruaimi fanu fapa kan si khawh nakhnga zaang kan fah. Kan sualnak vialte na kan ngaihthiam caah kan i lawm. Na min thang ṭha zungzal ko seh. Na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Mi farah mi zonzai ca paisa kan kholh lai i mah cu paisa caah cun thlacamnak zong kan van tuah te lai upa hna nih an kho kheng te an rak lak hnu ah. Thla kan cam lai. Bawipa, kannih nih kan sianzat na min in kan pekmi hi mi tampi thilrit a chawngtu, mi tampi ruahnak a petu, mi tampi zawtfahnak a ingmi hna an damnak le an i lawmhnak ah na hmanmi thilri thiang si ko seh. A petu vialte zong nangmah nih kan hmang ko. Na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Ka kut lawng in ka kai lai maw ka Bawi Jesuh damnak. sual le rocung si ca ka hna ngam lo. Jesuh nawl in um ka duh cang a zungzal zulh ka duh ko. Ka kut lawng in ka kai lai maw hi bang khan Bawi ka hmuh lai. Hawikom te hmanh sawm in lo in zeitin hi bang in kai lai. Maw lungthiang nih in hlah kho tuah Jesuh ca rian kha ṭuan tuah. Thihnak nih an phak hlan ah hin midang kha va forh tuah hna. Ka kut lawng in ka kai lai maw hi bang kha Bawi ka hmuh lai. Hawikom te nan sawm lo in zeitin hi bang in kai lai. Kan i lawm. Pathian nih in umpi hna seh. Biaherh te pakhat, minute pakhat. Hmaizarh cu hlazuamnak um lai i rak ṭang cio un nan sang cio in kannih zong Bethlehem le Harman group ah Vanlian nu he kan i tel ve lai zanlei paruk ah kan phan ve ko lai. Biatak tein rak cang cio u law rak ṭang cio u. Hmaizarh ah sui ca siloah silver ca tal bronze ca tal pakhat khat hmuh ding rak zuam cio u tiah kan sawm hna. Pathian in thluachuah hna seh kan dihlak dir in thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan caah thi i a tho ṭhantu kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak le kan Pa Pathian dawtnak le Thiang Thlarau he hawikomhnak sunglawi cu nan dihlak cungah atu le zungzal in dongcat tho hmun camcin ko seh. Amen. Nihin zan le kan tuah kho hnga maw ka ti nan ka man tung lo cun vei zong thla cung ah thaizan tiu si lo panga hrawng ah man nan i manh caan ah thaizan ah.